lisa mampiady foko ireo ny teny hoe lisany ao Antananarivo ao a genocide ao Antananarivo ihany ve no genocide eraky Madagasikara. De fanontaniana tsotra ny anano apetraka hoe fa hatramin'ny oviny lisany tany amin'ny faritra no nandray fanapahan-kevitra na nitarika zavatra de nisy amin'ny pacte le izy fa zanfaly mifanakiakiana hoe lisany ao Antananarivo ao ihany ve ny genocide sy ny ohatran'izany a fa raha navita lisany de nanaova fa tsisy idirany hoe fampidina foko hoe satria ampovoatany satria sisy tany de misy iny. Tsy todisika amin'ny farany vidéo iny fa ho anao zay mila vidéo complet apetraka ao amin'ny commentaire zegny ny lien fa anao mizaha vidéo complet fa agny amin'ny page GNZ Madagascar no misy ny vidéo de ivaliako le izy momba hoe lisany mpampiady foko. Ino ma idiran'le hoe mampiady foko raha ohatra ka anaro GNZ ao Antananarivo mandray décision idigny an-dalambe alors que zahay victime mbola tsendriky ny idigny an-dalambe. Ino ma ivolagnako hoe zahay victime momba zegny resaka décentralisation zegny. Za magnambara anareo fa tsisy olo mangetaeta zegny décentralisation zegny plus que zahay amin'ny faritra. Zahay no tegna mangetaheta io province autonome io. Fa zay mbola tsendriky ny idigny an-dalambe satria ny fagnaragna tamin'ny colonel Mikael ary nampagnantegna moa i colonel Mikael mbola tsy nivadiky amin'ny fifagnaragna hatramin'izio ty fa iambiny ny concertation nationale de rehefa aby ny concertation nationale miova rafitry miambiny zahay momba ny jiro sy rano. Tsisy antany misy délestage mandilatra i Diego io izy ko mbola a Madagasikara na mbola tamin'ny fa Andry Rajoely Diego io antany tegna misy délestage ta Madagasikara isaka tamin'ny fotoagna izy io ty fa mbola tsendriky nidigny an-dalambe tsendriky nidigny an-dalambe i Diego ary hita fa miasa ny fanjakana nahazo groupe zay Diego amin'ny fotoagna natsika mikoragna izy io ty tagny Antsirabe efa vita many problème efa mandeha koa ny jiro agny Antsirabe. Ny fanjakana hitan'olo fa miasa ary zegny avian'olo tsy midigny an-dalambe miaraka aminareo GNZ satria hitan'olo fa ninareo efa tsy izy efa miala agnatin'ny canal tokony izorany GNZ ny raha ataonareo. Iery Zuma nametraka candidature ilatsaka ministre tsy lany izy de boka eo amizegny nagnano marche pacifique ce qui veut dire hoe raha tafiditra tao amin'ny gouvernement izy tsy hitanareo niaraka taminareo tary fa tsy tafiditra fo izy niaraka taminareo nagnano marche pacifique izy satria ny olo tokony hiady décentralisation zegny de zahay amin'ny faritra fa zahay tsy misikoseko karaha ataonareo mitaregny zahay managna député zahay mandefa afatra amin'ny colonel Mikael ary mamaly afatra ny gouvernement fa rehefa avy kosa ny concertation nationale tsy wisy ny fagnovoan-drafitra io zahay ndraiky mivadika amin'ny colonel à 100%. Ary za zao mivolagna aminareo izy ty izy koa niala amin'ny resaka zegny colonel za miaraka aminareo à 100%. Fa tsy hoe iniany de iniany miova niany rafitry miova raha jiaby niany raha vagna aby raha jiaby iniany niany ty de mila résultat niany ty na ny expert aza mahafantatra tsara fa io problème ny jirama io tsy voavaha agnatiny 5 ans. Expert zegny olo jiaby mahefa io tsy voavaha agnatiny 5 ans na toa io tsy voavaha atramizay ka atramizao io tsy voavaha bitibitiky niany ty fa au moins zegny ny fanjakana miasa oesy la famille ne nafanafana batedra raha malomalo resaka décentralisation ndraiky état fédéral ty koragna anaka ndraiky ko misy de andreo raiky ibany hadinpoko zegny
Ngô sanabavy iovolako aminareo zay mbola mafy côtier mandeha milelatra lavategna koa fa raha karaha zay zay efa ambarako zay io mbola maro côtier mandeha milelatra lavategna borizany fotony tsika fazatra solelka zegny problème io e zava député jiaby mitondra avy amitsika agny efa maro la plupart député ao zegny député côtier fotony tsika côtier zegny maro député par rapport andreo ivon-tany ao nefa nagnino amizay raha andreo ivon-tany ao folany kofa misy dinikin-draha amin'ny assemblée ao nagnino indreo fotony atsika zegny raha ty zegny tsy esitriky zegny ty raha ty atsika tsy mifankatia karaha zegny zegny tsy mavagno raha io fotony atsika tsy mifankatia tsisy ty avao zegny le problème sika tsika mifidolo na mifidy maire na mifidy député mifidolo bebe vava ndraiky ahen'olo an-tanàgna fa tsy mifidolo intelligent karaha zay ba zegny le problème io eo aminjay tsika mibabababa karaha ty c'est normal fotony olo fidintsika olo tsisy raha ty olo tsisy ty raha karaha zegny olo zatra misolelaka asa marimarika nare zegny atsika kofa mifidolo olo raiky fidiny karaha igny na miresaka maire na président fokontany na député atsika mitady olo misolelaka olo bebe vava atsika mitady olo hehen'olo an-tanàgna raha karaha zegny fa tsy mitady olo intelligent tsy mitady olo tokony havita raha tadiavintsika atsika tsy karaha zegny tsy mitady olo tokony havita raha tadiavintsika fa atsika mitady olo hehe olo matimaty-saigny amy tanàgna regny fo c'est normal baka ivokany amizay raha karaha zay zava sanany avy amin'ny assemblée nationale ao kofa misy fisovriagna député ino raha ataondreo sana tsy mahavita manao kabava feky fotony tsisy idée agnaty jerinandro azy volanany parmoafo raha karaha zay sana samy misokatra vavanany feky fotony tsisy idée tsisy raha ty cerveau courte de raha karaha zay volaniko ke io koa misy io tadimpoky zegny mbola maro côtier mandeha milelatra lavategna koa fa volaniko zegny raha karaha zegny mbola côtier mitovy anao koa mamango anao raha karaha zay ba asazonareo tiako volagny saikisaiky vangoendreo masika aby raha karaha zay vangoendreo masika aby mba hagnapotipotegna soranare côtier raha karaha zany fa zory mba tiako raikitra egny ndraiky raha io mba tiako mipofapofoka avy amizay samy mangalako aignanazy à la fin raha karaha zay samy mangalako aignanany à la fin zegny samby olo mitondra tany misy izy alagna feky resaka présidentielle sisagna zegny feky samy magnano velon-tegnanany amy sisiny agny raha karaha zay voilà tokony atao karaha zay izy io samy mangala jery hely ke zegny raha volaniko ke io correctry koa misy maharedy hoe hoavadimpoko hoe par exemple za mba matokotoko côtier zegny côtier ty amy solelaka be io atsika io koa maty saigny atsika io zegny tsy sitriky zegny maty saigny io hitanao zegny karaha anao tamin'ny anao mbola nianatra igny nefa de mbola nianatra igny côtier samy côtier fotô tegna samy mbola nianatra igny misy araiky didiny mpianatra mania ataontsika karaha zegny e avy io mbola misy solitry mandeha mamadika ambadika io tsy raha lany jodasy zay problème tsika côtier tsika tsy lany jodasy misy jodasy fo raha karaha zegny misy jodasy fo zay problème ke zay raha volaniko ke ingale mitanteraka ndraiky resaka état fédéral ndraiky décentralisation ty amizay mba hitrety miaigny ara-dalàgna zay vahoaka amy sisiny raha karaha zegny fa izy koa misy marigny hadimpoko zegny côtier zala tsy atiko isako sery tsy atiko isako marigny koa resaka côtier zegny io na namako dia raiky aminaka karaha tsy atiko isako foke
sao ndraiky zafy ndraiky volesiny fa tsy borizany ndraiky sy pas quoi agny raha karaha zegny zay edy voilà fa rô io tsy haigny eky rô io magnamariva rô resaka décentralisation tsika indrozy raha karaha zegny eto tsika mizaha pohany fogna riatany zany fa izy ndraiky zay pohany fô riatany koa raha karaha zegny mahita izy yo asa cette fois-ci doko tsika côté ediko mba hitambatra eky amdia ndraiky fa tsy haitoko isako zalahy karaha misy jodasy mihelankelagna fô fotoagna io koa raha raikitry mary ha zay edy